پشمام. سلام به همگی، خوش اومدید به بیلاخ گنگ، خوش اومدید به سعی کن نترسی. سلام، روحام هستم. سلام عزیزای دل، سهراب هستم. خوش اومدید به این قسمت. امیدوارم هر چی که هستید چه خبر؟ توپ با درجه 1 باشید. چالش جدید اومده بود. چی اومده بود؟ همین چالش جدیده. آره. سعی کن نترسی. الان خیلی دارم میگن قدیمیه. جدید اومده دیگه، هنوز انشو در نیاوردن. بعد ترای نات تو لفه، سعی کن نخندی. میچسبه. بریم که داشته باشیم یا نریم که نداشته باشیم؟ سریع بریم داشته باشیم. فقط قبل این قضیه سابسکرایب، لایک و کامنت فراموش نشه. حتما هم به نوتیفیکیشن رو بزن که ویدیو جدید بیاد، چون اینجا ممکنه هر شب ساعت 8 ویدیو داشته باشیم، ممکنه یه شب در میون، ممکنه 2 شب در میون، ممکنه هفته یه بار. داره کم کم ولی به صورت رسمی تر این پیج داره راه میفته و کلیپاش بیشتر میشه. پس به نوتیفیکیشن رو بزنید با ترای نات تو ترس. بچه‌ها ما امروز اومدیم که سعی کنیم نترسیم. خب شما هم سعی کنید که نترسید، ولی اگه ترسیدیم بگین حتما هندزفری بذارید. صداش هم زیاد کنید. بچه‌ها توضیح این کلیپ ها اینه که نصف شب نبینید، ما نصف شب اومدیم که اینا رو پس ببینید. اصلا ببین حال میده. می‌دونی چی میگم؟ آره دیگه، همین کار شکنی، ساختار شکنی، بی‌تربیتی، اینا خیلی حال میده. آره چند تا چیز که حال میده. خب آقا بریم که ببینیم ویدیوها رو دیگه. Terrorist. Get out of my جیغ house. میغ نزنن. چه؟ فقط جیغ میغ نزنن. این جیغ خیلی اذیتم میکنه. من نفهمیدم چی شد. شما حرف بزن. جیغ آره رو مخه. Terrorist. Get out of my house. میگه از خونه من برو بیرون، خسته شدم. اوه My fucking پش. خالی بندی هم هست بینشون ها. نیاد از کمد بیرون یه چیزی. تو رو علی الان جیغ میزنه. پشما. یکی یه رو تخت جدا شد. بچه رو هوا بود. خدایی اینا اگه ساختگی هم باشن چجوری ساختگیه؟ ساختگی فکر نکنم باشه این. یا بچه چجوری رو هوا بود؟ اگه مثلا الان دیگه یک جنی منی چیزی بود، الان هدفش از این کار چی بود؟ واسه اینو بلند کرد تا اونجا بعد دوباره به سرجش. عمو سهراب زیاد اعتقاد نداره. نه میخوام مثلا کرم داری، ای بلندش کردی بزنش زمین، دستپاشو بشکن، بزن کلهشو قطع کن، یا چیزی واسه آروم قاشی زمین. این مشکوکه برام. سلام هم نمیتونن بزنن دیگه مثلا. پس چرا بلند میکنه؟ دمبل داره میزنه اسکا. عمو سهراب مثل این نمیترسه. من میترسم، من نمیترسم. اینا بیشتر همون چیزن، پارانورمال اکتیویتیه. یعنی مثلا یه چیزی هم رد شد. پشمو. I'm so over this house and I'm over the filming and everything. پیج گفت بچه پیج اولمون رو پیج چیه؟ پیج اسمشه صفحه فکر کنم اینجا اسم میگی صفحه باشه. یا ما بچه ایدیم نمیم چه اینجوری شده؟ ناموسن بپر وسط دوربین بشاشیم تو خودمون. Number 10 drag. خب اولیا یه خورده کمتر ترسناک بودن طبق توضیحات ادیتور. همون نورمال اکتیویتی بودن. پارانورمال اکتیویتی بودن، بیشتر جابجایی وسایل و این داستانا بودن. این 10 تای بعدی که 10 9 8 همینجوری میره تا 1 میگه ترسناک‌تره. حالا بریم ببینیم چجوریه. This scary video is quite the workout. Posted on TikTok. This will make you want to skip the gym
The scary video shows a guy in an empty gym stretching and preparing to work out. At first, nothing seems amiss. Then, some exercise gear hanging in the background starts swinging about. A light in the next room turns out. The guy continues to stretch, unaware of its movement. As he walks around, a ball on the ground starts to roll on its own. He does notice that when he sees it, the guy... یه نفر از پشت میتونست اینو هل داده باشه و تو کادر نیفتاده باشه. یارو دید تا توپ تکون خورد ترسید رید به خودش داره میره. خب توپ دیگه. توپ مال تکون خوردن راه رفتن رو زمین چرا باید بترسی وقتی یه توپ داره قل میخوره. Try and flee the scene. He grabs his bag and as he rushes across the doorway away from the ball, it moves further. He is flipped onto his back. همین داشتم میگفتم جز اینکه جلوی در back on the matted floor. اصلا امکان نداره تو این حرکتو من ژیمناستیک کار می‌کردم. He's going to try and flee the scene. He grabs his bag and as he rushes across the doorway away from the ball, it moves further. He is flipped onto his back on the matted floor. تنها راه اینه یه چیزی بهش بسته باشن کشیده باشنش دیگه. اگه بخوایم بگیم اتفاقی نیفتاد دیگه با ادیت هم در نمیاد اینا. His bag and things fly across the room. He is then dragged for a moment, one of his feet in the air. I think this has to be paranormal. It's the only explanation I can think of. Whatever is going on here, this video gives us all the more reason not to go to the gym. Number 9. یه چیزی بیار بشاشیم تو خودمون دیگه. این چیه؟ میگه هر چی که هست این باعث میشه که ما نریم باشگاه. باشگاه میتونن یه دلیل به ما داد که باشگاه نریم. تنبل بنده خدا. 9. Stalked inside your own home. YouTuber Sabia L is being stalked by the paranormal in the Netherlands in this terrifying video. Seconds into the video, she is already catching her breath. She turns to look in a bedroom when she hears something creepy behind her. She turns around to find the living room light fixture swinging back and forth and hears a door closing in another room. At the same time, the light turns off in that same room. The light then flickers back on and off rapidly, repeatedly, and rhythmically. Sabia approaches the room, breathing unsteadily the entire... بچه‌ها کیا چیزو دیدن؟ اینترستلار رو دیدن؟ آخه اینترستلار کد میداد با چیزا مورس؟ نمیدونم یه کدی میداد بنده خدا. میگه حالا مثلا این ریتم زدن چراغ کسی بلده این کدا رو که با نور هم میشه دیگه. مورس بریم؟ میگم مورس. آره کد مورسه. البته نمیدونم این اون باشه یا نه. اگه کسی میدونه حتما تو کامنت ها بگین و همین دیگه. Entire time, she steps forward, pauses, and then rips the band-aid off, rushing into the kitchen. There's no one there, but multiple cupboards and drawers are open. Catching her breath, she leaves the kitchen, only for another loud noise to crash inside as the light flicks off again. As the light flicks off again, trembling like crazy, even the camera is shaking, but Sabia does... خیلی حرف میزنه. دا توضیح میده دیگه. چرا اینجوری حرف میزنه؟ میری اونجا یه هایی میبینی یه چرا خاموش میشه خیلی خوشگله. Managed to clearly capture this last chilling moment. Something in all black peers out from the kitchen. Did you see it? Sabia certainly did, and so did I. یه چیزی اومد بیرون. Don't go downstairs. Sometimes these things show up when you least expect them. In the clip, paranormal investigators are exploring an abandoned home where previous owners had suffered some horrific events. After losing his job, the homeowner spiraled and took the lives of his entire family. Ever since, the house has been a hotspot. میگه که رفته بودن زیر زمین یه خونه ای که سابقا قبلیش ترکش کرده بودن چون یه اتفاقاتی میافتاد و جونشون رو گرفتن و رفتن. این
بندگان خدا یوتیوبرن دیگه، میرن بالاخره دنبال ببینن چیه، میدونی؟ و یه اتفاق افتاد. But for aggressive paranormal activity, this scary video has been trending in the Spanish-speaking YouTube community. You'll soon see why. As this team of paranormal investigators visits the home, they're in an upstairs room when the cameraman wanders across the landing to the opposite side. In doing so, he casually swings his camera toward the stairway leading to the ground floor. That's when he spots this. چی بود؟ دیدی یه چیزی اومد. The mysterious میتونه ساختگی باشه. چیزی اومد اون بین پاشون رفت. figure looks like a man or beast, all in white, crouched down on a bottom. ساختگی سگه. ساختگی باشه. ساختگی سگه. یوتیوبر هم هستن که اصلا هیچی. داداش دیگه. برای که ترسناک میسازن همشون فیک میکتور آقا. به من گذاشتی ترسناک بسازیم. ما که ما داداش ما که میدونیم ما واقعی ما اینجوری مسکف دست. ما بریم تو قبرستون میریم واقعا داستان نمیگه الکی بریم اونجا بگیم یه بار ببین یه بار مجازات بذاریم بریم ولی 3 صبح بریم میریم دیگه بعدش من واقعا کلا چنل خالی میشه هیچ دیگه نیست ادامه بده چنل ها رو میمیریم. الان بچه‌ها الان میگم ما هر روز ساعت 3 صبح بریم قبرستون چی میگی؟ 3 صبح نریم چالش Stab, the cameraman screams in fear, prompting everyone else to do the same. He races away from the staircase and into the next room. Not long after, they go downstairs to try and search for the creepy figure but don't find anything there. But as they're leaving the scene, they cast flashlights on several of the home's windows and they see what appears to be the same figure once again. Up in the top window, the creepy figure appears. The window was empty just moments before. ساختگیه بابا هر حیوانی میتونه باشه هر حیوانی این که اصلا آدم هیچی ولی میگم حتی بازم ترسناک زیاد 6 نفر آدم چیری ترسیدن. من مستند دیده بودم من آقا 6 نفر آدم من میگم ساعت 3 صبح بریم من و سهراب دوتایی مثلا 6 نفر آدم چرا داری خرسم بود میزدین 6 تایی. من یه مستند دیدم 6 نفر 5 نفر توی گروه 4-5 نفر مثلا گروه A رو بردن توی اتاق گفتن که بچه‌ها می‌خوایم بریم جایی که جن قبلا اونجا بود و اونجا رو خالی کردن. به 5 تا دیگه گفتن که آقا می‌خوایم بریم یه جای مخروبه ببینیم جن هم نداره اصلا خیالتون راحت. بعد رفتن اونجا به اون 5-6 تایی که گفته بودن جن داره اونا آدم دیدن اونجا روح دیدن همه چی دیدن ترسیدن شاشیدن تو خودشون فرار کردن. اون 5-6 تا دیگه که نگفته بودن چیزی اونا هیچی همینجوری ریلکس رفتن کلا اومدن و هیچ کلیپا نترسه ولی چون حواسم نبود بهش میافتاد ترسیدم ریدم من اینجوری بود. ولی میگه مغز انسان میتونه برق یک شهر رو تامین کنه و وقتی توی انرژی بفرستی سر یه داستانی واقعا اتفاق میفته. یعنی مثلا واقعا فکر کنی هست میبینی یعنی خودت ذهن آدم انقدر قویه که حتی میتونه بسازه یعنی اوکی بریم که داشته Number 7. Something evil. This uncut footage is certain to give you pause. Published by Mindseed TV in August of 2021, this scary video reveals uncut footage of insane paranormal activity. A paranormal crew is exploring this incredibly active house when they come across a light switch with a label below it that says don't turn off. The door beside it is locked with a padlock. As the crew are wondering about مثلا سگ ساختگیه لایت گذاشتی don't turn off نمیدونم چی don't say these words مثلا میدونی مثلا این حرفا رو نزنید بعد میزنی the sign تو لاک رو نگاه کن میگه که چراغ گذاشتن که اینو بالا پایین نکنید بعد لاکی گذاشت لاک مال امروز قشنگ when they come across a light switch with a label below it that says don't من این لیبله رو ببین چقدر تمیز و نوعه این غفله رو ببین چقدر تمیز و نوعه خراش مینداختی دوتا آتیش میزدی بهش واسه یه رو قبل ویدیو رکورده بخون من الان بخرم انقدر نو نیست اون کاغذه‌ای که زده
چیزش نکنی یه خورده کثیفش میکردی پارو پورش میکرد بلد اصلا نیستن اصلا انگار می‌نویسن جنانو یه چیز میزنن میکنن. نه مثلا صاحبان قبلی گفتن این صاحب. کارو نکن که به چخ میره. حالا ببینیم چی Or میشه. beside it is شاید locked with a ترسون ما. padlock. As the crew are wondering about the sign and why it's locked, the spirits in this place seem to take issue with them questioning things. A bang is heard in the background, and in the next room, the pots hanging from the ceiling are swinging back and forth. Even scarier, on a table in the darkness, 4 chairs are stacked. And it's locked? Why would they want somebody to not turn it off? Holy sh**. یه چیزش عجیب بود این لحظه‌ای که این زد اونم زد. این خیلی یک زمان زدن از اون پشت زد. این عجیب بود ولی اینو میتونه این لحظه‌ای که دوربین اینور بوده باشه ساخته باشن. اوکی. ببین چی میشه. Later, as Casey is about to head up the stairs, he casts the camera into that same kitchen. The chairs are at the table. He turns and begins walking up the stairs when a strange sound is heard, and he swings around to find the chairs piled high on the landing, where he was standing just seconds ago. Right when I came up these stairs behind you. حتی ترسیده باشه اینجوری میگی؟ نه. من همین الان تو آشپزخونه بودم پایین بود. خب ریده باش تو صدات. The way they are stacked is so precarious, they could topple over at any moment, and only evil or magic could have moved them there so quickly. When they finally make it upstairs, they enter a bathroom. Rounding the corner, a white shower curtain is fluttering out like something is moving behind it. Casey freaks out and backs out of the bathroom, saying there's someone in the shower. The others move carefully into the room and note that the shower curtain is wide open. What the fuck? No, dude. چرا پشت کردی؟ دوربین چرا برگشت که اون یارو از اون پشت در بره؟ Watch out real quick. There's something in the fucking bathroom. هنوز داره اونور نگاه میکنه. I just saw that shower curtain in there. They peer inside. بعد تو اومدی جم ببینی بعد فیلم بردار میگه what چیه چی دیدی خب جن دیدی دیگه برو جلو تصویر رو بگیر دیگه احمق. نیم ساعت داداش رد نشدی هنوز با اومدم میداد. No one is there. واسه برنامه عوض شد قرار بود نترسیم بترسیم. I swear to قرار بود نترسیم دیگه نمیترسیم. As they're talking about the situation in the bathroom, a sound is heard behind them. They turn around and the creepy chairs are there again, this time just 2 of them sitting in the hallway. You sure you saw it though? Yeah. What the bro? What? Look, whoa, look. این صداها اضافه Every شده. time I turn around in this house, man. When they head back downstairs, they hear a woman's voice. It's like a raspy sing-song sigh, but it's hard to discern what she's saying, if anything. This way. Did you just hear that? As they're discussing it, Casey's camera light starts flickering in and out on the الان fridge. خدایی از پشت این باید یکی میزد بیرون. ما اینجا میشاشیدیم تو خودمون. He turns back to the guys trailing him. As he hears footsteps, one of the guys looks like a ghost. He is pale and his eyes are blackened out. من همینو دیده بودم. مشکی بود چشاش. البته خب چیز داره لنز مشکی میشه گذاشت. البته ما با همه چی چرا شک داریم؟ بیا خود بترسیم. بیا خود بترسیم. Moments later, when the camera focuses on the guy again, he looks completely normal. پشمام. Those footsteps. پشمام. من دیگه نمیتونم ادامه بدم. Tricks on me or something. I don't know, man. Huh? I don't know, dude. Casey freaks out as you would and says he thinks his eyes are playing tricks on him. یارو چقدر اکتش تابلوه بعد تو میگی شک نکنی. I don't know man. چشاش هم باز کرده دقیق ببینی بعد دوربین رو اینجا پیش نافش نگه داشتی تو اومدی فیلم بگیری و بالا بگی چش من داری میبینی خوب شد الان افتاد تو دوربین قشنگ. Tricks on me or something. دوربین رو اگه بالاتر بگیره بچه‌ها به خاطر چشش معلوم نور نمیشه. چشش معلوم نمیشه اون دوربینش نور داره خب بریم دیگه. Skinwalkers are one of the most feared creatures from folklore. اسکین واکر افسانه است که
توی محلی‌ها خیلی میگن دیدنش. الان هم اسکین واکر بتونم. In April 2018, Big Dill uploaded a video of what he alleges are skinwalker sounds coming from near his friend's property. Behind the fence is a forest that is part of a state park, and it appears to be rather dense. Big Dill claims a creature has been known to jump the fence and into the yard before vanishing into the bush again. In the middle of his explanation, a loud and horrific scream can be heard coming from off in the distance. I'm getting this footage, and if you listen closely near the end, it almost sounds like loud snarls or hoarse breaths. Cougars have been known to make loud screams often mistaken for a woman in distress and scare the living daylights out of unsuspecting passers-by, as the pitch is too high and the subsequent sound after doesn't appear to be one a cougar would make. I'm getting this footage, and ریوربش برای فضای باز یه خورده زیادیه. نه جدی دارم میگم. قبول داری دومیه رو ببین؟ I'm getting this footage, and میگم اوکی. متوجه مثلا توی یه فضای کوهستانی همچین ریوربی میتونستی بگیری. خونده دیگه اصلا. دشت مرتعه میدونی؟ انقدر نمیپیچه صدا. متاسفانه. کاش یه چیزی باز نشون میدادی. Even in North America, there are countless numbers of isolated and unexplored areas, often deep in thick forests. What can be said for certain is that it wasn't fake. Big Dill's reaction to the sound does appear genuine. آقا من خودم آدمیم که برم تو تاریکی کلا سختم، یعنی میترسم. خیلی اتفاقات هم برای من افتاده و خیلی چیزا دیدم، ولی من خیلی خودم میترسم واقعا. این آخه ولی این واقعا چرت دارم میاد، زر میزنم خدا. حالا سعی میکنم تو قسمت بعدی قسمت بعد تراینا بری بشاشیم تو خودمون اینجا. قول میدم. برو. Number 5, Enchanted Forest. California in this scary video published in August of 2021. ریدم تو خودم. روی مشکی با پارچه مشکی The Cobb Estates is known as the Enchanted Forest, where paranormal activity there goes unexplained. Just try to explain this, as Mackie and Amanda are باشه سعی میکنیم اینو توضیح بدیم مثل قبلی هایی که توضیح دادیم، اینم سعی میکنیم توضیح بدیم. ستون ما رو به چالش بدی دعوت standing کردیم. talking to each other in the darkness. A creepy laugh is heard somewhere in the distance. I like it's really uncomfortable here, but I don't know. Yeah. I saw a new thing where I don't have. That was a very creepy. ستای Later, they're using a spirit box to talk to the passed away, and they ask if they're part of the Cobb family. A voice whispers, "Yeah." Another group is heard entering the forest. They tell the girls that their camera battery is depleted, though it was fully charged. You can actually hear the camera shutting off. literally the Now it's gonna stay on. I hit record after you set that back down, it stopped. More paranormal investigation. این صدایی که اومدش صدای وقتیه که فیلم برداری رو استاپ میزنی، نه خاموش میشه دوربین. این صدا وقتی You can actually hear the camera shutting off. وقتی که رکورد رو پاز میزنی، وقتی نیست که دوربین خاموش میشه. Now it's gonna stay on. I hit record after you set that back down. توضیح دادیم. More paranormal investigators show up and they explain that they saw something shaped like a person. Do you think it was like a person, like living, or? Well, we were talking and I said, hey, that's a person. She's like, are you sure? And I was speaking loud. And she said, It's like, a person. It's shaped like that. They decide to go and check. اگه یک چیزی شبیه انسان دیدی انقدر ریلکس نیستی. آره شبیه آدم بود. جاجرود میدویدی بابا. چی میجوری بود؟ آدم دیده بودی شاشیده بودی بابا. آجی اسمش یه چیز دیگه بذاریم چی تراینا تو ترس خیلی چیزه. به محتوا نمیاد. کارشناسی ویدیوهای ترسناک چی بذاریم؟
it out. They come across a figure that turns out to be a tree. It does appear shaped like a person. Beyond is another tree with satanic figures drawn on it. My heart is like pounding. We're literally like ghost hunting. Look at this devil mural. Seems something is present. عاشق اسپریت سنسورم، یعنی سنسور روح، یعنی روح تشخیص میده مثلا. اوکی ببین چه چیزایی داره. اینجوری نیست که اعتقاد نداشته باشه. من خیلی اعتقاد دارم به این داستانا، ولی Again as the group is standing around talking. داشتن ترسناک بود اینا. Is the spirit trying to trick them? If not, what did he get? This paranormal activity has left me puzzled. Number 4, Chepish Encounter. Something sinister is in the barn. Published by Travers Za, the scary video will reveal what's hiding in the attic. Filmed in Russia. The video description says this is some creature called a Chepish. No information was found about this folkloric monster, but its actions speak louder than words. میگه که یک موجودی هست به نام چپیش که هیچ اطلاعاتی در فولکلور یا محلی نداریم ازش که چه داستانیه. معلومات میگم چی بود اسمش؟ چپیش. پسرخاله شپیش. When the man tells the Chepish, let me see you. شپیش گفت هستن آجی. Called it Chepish. No information was found about this folkloric monster, but its actions speak louder than words. When the man tells the Chepish, let me see you, it does more than that. At the far end of the barn attic, the creature starts swiping and tearing at the garbage littered there, making a strange animalistic noise. Yo. چی پویشی؟ الان ترسیدم ها. اینو ترسیدم. من خود ترسیدم. اینو ترسیدم. آفرین. آفرین. Making a strange animalistic noise. Yo. چی پویشی؟ The man notes that the creature has been hiding for half an hour and doesn't want to leave. It starts to disturb the cardboard box it sat behind and the branches hanging above. The thing then throws what looks like a broken crutch into the barn roof. It sticks there. چجوری با چه سرعتی پرت کرد، با چه قدرتی پرت کرد که چسبید اونجا. این ساختگی نمیخوره. جبر رو نمیکشن کنار ببینیم اون پشت چی هست. آره این هست ولی این ساختگی نمیخوره، چون من حتی تنابی هم بخوام بگم نه نمیشه. صدایی که تولید شده رو نمیشه تولید کرد. این یه خورده مشکوک هست که این خوب بود. Remains. Next, while making its animal calls and tapping against something, it throws a wine bottle clear across the room. اینو دوست Покажись. Не кидайся только ничем. Покажись, برو اونور. برو. اینو میشه. The man remarks that the creature drank half the bottle. A while later, when the man tries to pull... چرت گفت. میگه که مرد میگه که نصف بطری خورده. یا مثلا فرض کن خورد. چی میگی؟ A large stick out from under the garbage in the attic. The Chepish starts banging on the tin. The man finally gets the stick out and tries to disturb the creature's shelter, prodding the branches above the cardboard box. The creature doesn't like it and flings the box over, causing the man to fall. He tries looking for the Chepish. It doesn't reveal itself but continues to make noise. It later thumps up and down under the plastic. The man keeps telling it to reveal itself. It refuses to, but judging by the bulge in the plastic, it appears quite big. این خوبه. It continues to make a racket as the man keeps trying to persuade it to come forward. The Chepish never does and is quite insistent that it never will, as it puts up a final tantrum. یه دلول میبردی اونجا ستون خورش میکردی میزدیمش میدیدی اون شپش چی اون پشت آجی ولی جالبه برام
نمیدونم چه موجودیه، یعنی مثلا نشیدم اون اسکین واکر رو شنیده بودم. این شفش اینجا بیشتر تو بچهای مدرسه‌ای هست. آره کچل میکنه. ولی این هر چی هست باید یه خودشو نشون نمیده انگار. باید بگید خودتو نشون بده و اون نشون بده یا نده که این مقاومت میکرد و نشونه. این چون هر دقیقه داشت میگه نشون بده خودتو. اسکول دیگه. یه گوله میزنی هم خطر احتمالی رو از بین میبری. شاید شپش یه جوریه که گوله بخوره میترکه. بیشتر میشه 5 تا میشه. Upside down world. This creepy footage is upside down and inside out. It was published by Toppy in July of 2021. As a Russian paranormal team explores this abandoned home, they find the world turned upside down. چی باعث میشه که تعدادی افراد میرن تو خونه‌های خراب میگردن دنبال یه چیزی؟ من موندم. کنجکاویه؟ منو ول کنی این کار میکنم. چرا؟ خیلی تو که اعتقاد داری هستن دیگه، دنبال چی میری؟ آدرنالین، کاوش. نه شاید مثلا برای این عقیده نباشم میبینم یا اتفاقی میفته، ولی دوستم برم ببینم چی میشه. حتی شاید اعتقادات رو از دست بدم نباشه چیزی، ولی میگم آدرنالین میتونی مثلا تو ورزش‌های دیگه داشته باشی، موتور سواری مثلا. نه اتفاقا اونا رو دوست ندارم. کاوش و کنجکاوی رو خیلی دوست دارم. Down, chairs on the ceiling where they're not supposed to be. In another room, they encounter a table, a chair, and a desk with a creepy doll attached to it, somehow stuck upside down to the ceiling. In a third room, another a very large table is upside down on the ceiling, and strangely, what looks like اینا که از بالا پیچ میشه، اون پیچش معلومه. ناکن یه پیچ اینجاست یه پیچ اینجاست. من اینا رو میبینم. منم پیچا رو شما میبینین؟ ادیتور اگه میتونید زوم کن رو پیچا، ببین اون گوشا رو پایه ها پیچ داره. nightstand is stuck sideways out of the wall. What demon redecorated this house, and what forces are keeping this furniture in place? It's something you or I should not be trying to figure out at night. Number 2, hotel shadow figure. This shadow is waiting for room service. Published by The Hidden Underbelly 2.0 in May of 2020. This scary video was captured on a hotel CCTV camera in Quincy, Illinois. The mysterious clip shows footage from the hallway of the hotel. A maid's cart is sitting in the hallway near an elevator. Watch the cart closely. Something dark darts out from the elevator toward the cart and back again like a flash. When the doors open, the elevator lights are on inside, but as you can see, no lights appear. This leads us to believe the elevator doors remain shut through this entire ordeal. So where did this figure come? میگه همونطور که میدونی آسانسور اومد اونجا ولی نوری نیومد سمت این قسمت، یعنی در آسانسور باز نشده و در آسانسور وقتی بسته بود این سایه اومد و رفت. چون در آسانسور باز بشه نورش اینجوری میاد بیرون دیگه. The shadow, which is the size of a small child, pops out of nowhere from the closed doors. It returns quickly to the doors and nothing appears disturbed. Is this the ghost of a child left behind at La Quinta? Or as some YouTubers suggest, is it a demon pretending to be a child? If so, what is the demon up to? All I know is that something is seriously not right at this. Number 1, ghost in doorway. Security footage doesn't lie. Posted to the r/ghosts subreddit by Acrobatic Bend 9889. This redditor thinks they've captured a full-bodied ghost in their doorway. He notes that he and his wife and son have had other experiences with a ghost in their home, and the ghost seems harmless. Captured on his phone in September of 2019 at 9:30 p.m. The ghost in question appears as a foggy, pale figure crossing the dark doorway. The mysterious video is played back in slow motion, regular speed, and fast motion, and the figure's outline is regularly visible, but some say it might be a digital artifact that's often left behind with low-quality cameras. Others suggest setting up more cameras around the house with higher resolution. This is, in fact, from a security camera that the Redditor and his wife had set up.
One Redditor theorizes it could be headlights shining from different directions, but the Redditor says they keep their blinds closed. So what is your theory? Do you think they have a genuine capture? If so, at least it seems this phantom isn't stirring up too much trouble. اوکی در بیارم اتفاقا بگم بس دیگه. خودش فهمید بسته دیگه. خب اوکی بچه‌ها، ستونا واقعا من دوست داشتم بترسم، الان دلم می‌خواست بترسم بششم تو خودم، ولی سعی می‌کنیم به بچه‌ها بگیم که دفعه دیگه ویدیوهای قوی‌تری انتخاب کنن که ما بترسیم قشنگ. ولی خب الان دیگه سلیقه ما دستشون اومده دیگه. آره اینا دیگه زیاد پارانورمال اکتیویتی زیاد ترسناک نیست، بسیار ویدیوهای شوکه کننده باحاله. و اینکه 100% ویدیوی بعدی ترسناک خواهد بود، شک نکنید. اگه شما جایشو ترسیدین، حالا شاید ما خیلی اینجوریم، اگه شما جایشو ترسیدین حتما بگین. حتما. این آخری هم میگفتش که بعضی میگن پشه و گرد و خاک رفته بود تو دوربین و این داستانا. شما هم اگه هر کجا هر نظری داشتیم بگین. و اینکه حالا ایشالله من میگم یه جوری باشه بچینیم، یه راه ارتباطی درست کنیم که بچه‌ها ویدیوهای try not to laugh، سعی کن نخندی، سعی کن نترسی، یه چیزی یا هست هر بچه‌ها آریا کیوکسرینا دارن، یه سایتیه فکر می‌کنم، ردیت فکر کنم، اونجا مثل اینکه عضو میشن، ویدیو گیف اینا هر چی بخوام میفرستن. فکر کنم عکس و گیف بود اگه اشتباه نکنم. بچه‌ها بگین اگه راه ارتباطی میتونیم درست کنیم که آره ما نمیدونیم بگید. آره که به پیشرفت خودمون کمک کرده باشیم. ستونا عشق دلید آقا. دمتون گرم آقا، مرسی که تا اینجا برنامه با ما همراه بودید. سابسکرایب، لایک، کامنت فراموش نشه. مرسی که تا اینجا با ما همراه بودید. جاتون تو قلب ماست. یا علی خلاص.